Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Ndani kuno Mabena Studio. Lelo tikupitiliza programu yathu yomwe tinayamba mawiki atatu awiri apitawa, ndipo programu yathu tikumayenda mu mutu onena kuti Bible mwachuchuchu kapena kuti Bible mwa chindunji. Iyi ndi programu mwe tikupanga tikusanthula Bible, kufuna kudziwa zolodi Bible likuti bwanji, kufuna kuyenda into Bible verse by verse, kuona kuti ngati pali mafunso, kuti mafunso tione kuti zinthu zikuyenda motani. Foti anthu timakhala ndi mafunso amene timasowa nawo kopita nawo kuti kodi mafunso amene wawa tipita nawo kuti. Ndiye program imeneyi mumakhala ndine Chika John Mabena komanso brother So omwe tili nawo lero pa call. Yomakhala call conversation yomwe timakhala kuti tikuyankha mafunso osiyanasiyana. Choyambirira tinene kuti tithokoze kwambiri chifukwa cha anthu nonse amene matsata Mabena Studio, chifukwa kutsata kwanu kwa Mabena Studio kukutipangitsa ife programu ikukhala kuti kupita patsogolo. Foti ma feedback akumabwera, anthu mukumatitumizira ma message osiyanasiyana okhudza za programu imeneyi, zomwe zotanthauza kuti programu iyi ikufikira anthu ambiri osiyanasiyana. Ndipo ifeyo tili othokoza kwambiri Mabena Studio chifukwa cha zimenezo. Komanso pena pakakhala pali zina mukumatha kumatiuza kuti apa pali zotere, apa pali zotere, atakozani apa, chimenecho chomwe chikumationetsa kuti anthu nthu kutitsata kwambiri. So programu yathu iyi last week timapitirizabe mutu umenewu, koma noti tinadzapangidwa interrupt for panali call ina yomwe inabwera, yomwe timakamba amene kunabwera funso lomwe linabwera, lomwe linadzalipangitsa kunoti tikhale ngati kuti tasiya programu athu, tasiya mutu omwe timafuna tipitirize nawo, kupitiriza so kukuyamba kuyankha funso lomwe linabwera. Koma funso limeneli linabwera ifoti kudzoza kuti programu tikupangira inu anthu omvera. Ndenga tikupangira inu anthu omvera ndio tikuona kuti tidziva zoti mbali yanu kodi chomwe mukufuna titakamba ndi chani. Chiyonse chomwe mufuna ife titakamba pomwe muno kuti munapa sindi pamvetsa bwinobwino, tabweretsa ndithu funso limenelo ndio kuti ifeyo tikhala ndi nthawi kuti tikuyankheni. Programu iyi tidzikhati kupitiriza takoti tibe funso tidzipitiriza. Koma last week tinali ndi funso lomwe linabwera kuchokera kwa m'bale wina emwe tinamuyankha. Ndipo funso limenelo ngati mufuna kuti muve zoti nankha zoti chani, tangopitani kuti mukaone kuti tapitani pa programu omwe tinali nayo last week kuti mukaone kuti funso limenelo lokhudza chani. Lero kunabwera so funso lina. Funso limenelo lachoka ku Mozambique kwa m'bale wina. Dzina lake m'baleyo ndithu amakhala chakutete. Akukhala chakutete kufupi ndi komwe akukhala, ndikuti tikhala kukupatsirani kuti akukhala mbali yake iti. Akukhala mbali yake iti malingana ndi momwe anafunsira nkuluyu. Nkuluyu akukhala kutete mbali ya ku Mulumbala komanso Sofia kumeneko ngomwe komwe akukhala nkulu ameneyu emwe anafunsa funso limene. Ndiye funso limene lili chomwe tipange ndoti tingolipanga play kuti mulive kuti funso lili kuti chani. Chifukwa tisachite kunena kuti ana timwe kuti fota anatumiza nthu audio
ndi audio yake ndi tingokhala choncho titivere kuti ananena kuti chani funso lakeli tisanabweretse brother so pa line pa. Funso lake ndi limeneli. Titimoni mwadzoka bwanji Mabena Studio. Ine ndili Mozambique. Dzina langa ndine Modesto George Moda. Ndine mbodzi wokuti ndimamvera kwambiri mauti pepani ndimafuna kufunsa pamene ndikuvera woti. Dzina lawe nali limenelo lomwe anatchulalo George Modesta ndeni kumwe amakhala ndi ku Mozambique ndi funso lawo lili motere. Pepani ndimafuna kufunsa pamene ndikuvera wodi wa brother so akuti Yesu sanali wofira ndi apa ndimafuna kufunsa kuma Bena Studio yendi direct kwa brother so kali mitundu ya anthu yofira tinene kangati azungu ndi ife akuda tasiyana bwanji ndi achokera kuti azungu kapena akuda achokera kuti ndi munthu weniweni amene analenga Mulungu ndi wamtundu upi wakuda kapena mzungu. Funso mene ndili nayo njimeneyo kwa brother so wayambirira ndokhulupirira funso ndi limenelo tonse taliva kumeneko ndikhoza kuti anthu mwaliva funso likunena ndithu zozozere munthuyu chichewa chimuona ngati ndi chovuta kufoti ndi munthu oti ali ku Mozambique ndi chichewa chiona ngati ndi chovutira koma ndikhoza kuti funsolo kungopanga clear akufunsa zonena kuti brother so ndikhoza kuti imene ali program yoyambirira yeni yomwe ananena kuti Yesu anali wakuda komanso angelo ndakuda ndi anthu opanga nditindo amene Yesu anali wakuda. So funso likubwera kunena kuti kodi munthu eniweni amene adamamba kulengedwa ndi ndani, ndi wakuda kapena ndi munthu ndi mzungu? Chifukwa kuzazo kuti pali azungu komanso pali anthu akuda. So tikufuna tidziwe zonoti munthu woyambirira kulengedwa anali utiyo komanso nanga Yesu momwe afunsira kuti Yesu ndi wakuda kapena ndi mzungu. Takulandani brother so. Tathokoza zikomo kwambiri Mabena. Tathokoza kwambiri. Lero tikupitiriza programu yathu kukhoza lifunso lomwe wabweretsa mbale wathu ku Mozambique George Moda. Mwaliva funso lake. Zona funsolo ndaliva Mr. Mabena. Ndiye kuti mutu wa lero tikuyenda ndi mutu onena kuti kodi Yesu ndi wakuda kapena Yesu ndi mzungu, kapena kuti munthu oyambirira kulengedwa anali ndani, anali mzungu kapena anali munthu wakuda. Ndikhoza kuti tiyende ndi mutu umenewo lero. Zikomo kwambiri zikomo. Yes. So tatiyambirani kapena mwina pali mwina mawene otsegulira musatisanambe program kapena. Ine ndingonena kuti yamikire chifukwa mpakana uthenga wakumveraso ku timati ku Mozambique. Mozambique. Kumveraso ku Mozambique. Uko kutete kumulumbala ukufupi ndi kumulumbala komanso kusofala. Yes. Tiyamikire chifukwa chakuti anthu onso akukhala ndi chidwi chomata kumafunsa chifukwa mmene ndidanenera kumayambiriro ndimonena kuti chitsulo chimanola chitsulo chinzake. Yes. Ndiyeno pofuna kuyankha funso limeneli ndikukhulupirira kunena kuti mudzindipatsabe nthawi yokwanira kuti ndipange explain ineyono ndizikupatsani ineyo mpata wakuti mwina mukhoza kukhala ndi funso lina lonjezera pa zimene ndalankhulazo. Okay, chabwino. Ndoti ababa tingoyamba ndi funso foti pali mafunso awiri pamenepo utakufunsa kuno. Funso limene lili limene tiliyankhe ndi nkutheka kuti tikamaliyankha inunso muzikhala mwina ndi mafunso wena. Yes, mafunso alipo pamenepo. Nthawi zambiri zija timati tikamawerenga mawuwa sitimakhala mwina ndi mwayi omawonetsa mavesi komano apa mwina ngati video yika pase bwinobwino pamodzi ndi audio yo
ndiye kuti mavesi adzikaoneka tsopano. Okay. Kotero ndikufuna poyankha mafunso amene wa mafunso abwino kwambiri kuti tidziwe kuyankha kwake nkonera kuti tidziwe maonekedwe amulengi kapena maonekedwe a Yesu kapena maonekedwe a angelo. Sitingakadziwe muzo jambula zimene mwina zangobwera posachedwa apa. Komano tikoza kukayang'ana muzo jambula zakale. Komanso pambali pakuyang'ana muzo jambula zakale. Chimene chinga mafotokoze bwino mmene Mulungu amaonekera, mmene Yesu Mesiya amaonekera, mmene amaonekera angelo. Chimene chinga fotokoze bwino zinthu zimenezi ndi Baibulo. Kotero tili ndi mwayi kuti Baibulolo tili nalo madzulo ano. Ndipo tigwisa ntchito Baibulolo limene likamafotokoza zinthuzo tiziyang'ana tonse limodzi apa ndikumazipanga relate kumaziona kuliko likala iyi ndikala ya mtundu wanji. Kotero mlengi alemekezeke apatsidwe ulemu komanso matamando. Ndikukhulupirira kunena kuti ndidzipanga share screen iyo tipite ku mudziwerenga pa screen pompo tipite ku yes popeza nambala yanu sina isave umu akuona ngati kuti because umapanga share the screen mwina ndi anthu okuti sindikwakhulupirira. Yes. Ya komano ndikukhulupirira kuti zimene ndikupanga pamenepozo zikuonekera. Yes, zikuonekera. Yes. Yeah, so I'm sorry. Kodi apanga so chonchi chifukwa chani? Okay. Tingopita ku break pang'ono, zikuoneka kuti akulu eno akafusowa abwerano pa line. Yes, tinangonena kuti tikhala nawo komando tifo cha vuto la network amanora amatako pa line ndiye kuti chomwe tipange nchotino apapa tingopita ku break pang'ono kuti tapangeko adi pa call. Siti kudziwa kuti mwina tikhozo kungokhala choncho tisanapita ku break tione kuti tikhozo kwanisa wapanga call adi pa call chifukwa yoti okay tingowapanga adi pa call koma okay jabu tamapitirizani tingowapanga adi pa call. Alright, apange ni adi pa call ko inota mapitirizani mbali yanu mukuyankha funso chabwino. Yeah. Ndikufuna okay. Ndikufuna tipite ku buku la Daniel 10. Okay. Yeah. Mwapaka kaya ditu kujifuka tikamba kuyankha iwo asadabwere zivuta. Okay. Ndikuwapanga adi apapa. Okay. Yes, ngoti anyamata technical team ikukangati ikuchedwa. Zimachitika. Yes. So ndoti zimachitika zimenezo. Yes. Yeah. Okay. Okay. Yeah, barabanga adi pa call. Alright. Yeah, ndiye kuti mwina muyambe ndi kuwala ndi fotokoza zimene kumene tachokerako koma mwapempha kuti atipanga mute mic. Okay. Takulandirani kuchoka ku Mozambique. Mwasera bwanji. Taswera pati live pa call momwe tinakuwuzirani kuti funso lanu tidzaliyankha pa live pa call ndipo ti munachedwa tinayiyambaka program tinayambapo kale.
mukuveka moduka khangati network ikuvuta kuno. Network ikuvuta, so tikwanisa kukhala nuli mozi kapena mungopanga drop. Yes. Papa ndikumvani bwino. Okay, chabwino ndeti kupemphani kuti kumene ndili kuno kulibe magetsi. Okay. Nde vutoso ya network matransmitter ati na untunda otari kwambiri. Okay, koma pamukuveka vuto palibe chomwe tipange nchotere ndoti pomwe inu mukuyankhula mudzipanga mute. Amini feti dzipanga mute mamaiki athu tizikhala tikuvera ninu pamene ena akuyankhula mudzipanga mute kuchita kuti tipange control phokoso. Pepani sinave bwino mwa. Ndati mudzipanga mute mamaiki anu mudzipanga mute pomwe inu mukuyankhula. Pomwe feti kuyankhula tizipanga mute cholika choti tizikhala kuti tikuvetsana olongati mutakhoti mukazokhala malo kuti sali ndi phokoso ndoti vuto palibe tikhozo mango yankhula na vuto palibe. Ndikuti ndipepese nawo ndipite malo ena chifukwa pano pamene ndikuva mawu kaya kufika bwino kumene kwanga komano kuna kuduka. Okay, chabwino mungango mwina kungo tfoti apati live timafuna tinanena kale kuti dzina lanu ndi ndani ndiye mwina mukhozongo panga mwina mungobwereza kuti dzina ndi ndani komanso mukuimbira mbala gate ya Mozambique. Okay. Ndamva pang'ono ine dzina ndile Modesto George. Okay. Simona. Yes. And ndine wa ku Mozambique. Okay. Ku province ya Tete, district ya Mutarara. Okay. Nde kudera kwache kumusi kumene kuda hapana nyanja zwiri chiri ndi Zambezi. Okay, chabwino tangu wapatsaniko mwina moni munchiyankhulo chanu chakumene kwanzana ku Mozambique amene akutitsata tangu wapatsaniko moni wa nchiyankhulo chanu ndi kwauza zinthu zine fora anthu adzamboona ngati mwina saku Mozambique awangonena tangu wapatsaniko moni munchiyankhulo chanu chomwe mankhula kumeneko ku Mozambique. Okay. Iti boa noite. Como está? Estou bem, não sei, pastore. Eu estou bem. Ai, zikone uri brother so na saurari. Obrigado, apóstolo. Saúde. Muito obrigado. Zikone uri brother so janko jano amajiva. Eu não sei falar português, eu falar inglês. Eu não sei também falar inglês. Ou inglês na nchichewa basi. Yes. Okay, jabwino. Mwina kungoyamba jabe mukudaka yankhola chankhola chanu mwina mukhozo wa iuza anthu zorani zokhuza za Mabena Studio mu chankhola chanu. Apa sindikumva bwino mawano koma mawu atumiki awa ndikwamva bwino koma ano kuduka kuno. Okay, ndingopanga eneyo ndingofusira eneyo malomo awo kuti mutafotokoza funso lanu tingakhale tinalinga pa audio koma mufotokoze kuti kumafusa kuti kodi Mulungu ngwakala yanji kapena munthu amene analengedwa kapena Yesu kapena angelo tafotokoza ndi pamene paja. Okay, funso langa ndinayikha kumene ndinamvera audio ndamva audio munanena za kumunda wa Edeni ndiponso munanena za Yesu Kristu kuti anali wakuda nde funso imeneyo inali kundivuta kwambiri mkati mwa mtima chifukwa ine ndimafunsa apostolo athu akumpingo nde ndimafunsa kodi apostolo mundiuze ine apa ndifunso kodi Atate anati anaumba munthu kuchokera kwa doti nde doti ndiya ile yakusipa koma apapa ndikuona anthu ali mitundu yambiri nde zili bwanji nde apostolo andunguza kuti basi kudzera mu doti pali mitundu yasiyana ya doti yambiri nde mitundu yambiri ya doti pamene palinso mitundu yambiri ya anthu pamene ndamva audio ano ndamva kuti Mulungu anali wakuda ndiponso angelonso ndi akuda nde ndakhala ndifunso mutima kuti basi ndingolumikizana ndiwo abrother Saulo chifukwa chimene ndapezera namba Bena Studio nde ndakhala othokoza kwambiri
kuti zikacheka ndilumikizana pamene ndalumikizana ano moyo wanga ndosangala kwambiri. Funso langa chimene ndifuna kuti ndidziwe zoonadi kuchokera m'Bible. Chabwino. Ndito. Vuto ndila kuti mavesi ababa sitikwanisa kumaponya chifukwa pamene palipo sinthira mabuku ndi pamenenso pali kamaiki. Nde tikamagwira pamenepo yumaona ngati tufuna kusintha maiki osadzone kuti tufuna kupeza mabuku kuti tiwapange tiwaonetse tikamapanga share screen. Ndiye tidziwerenga mavesi tidziwerenga mu Chichewa komanso tidziwerenga mu English kukonkucha ku podcast ya Mapena Studios. Ndikumene tidzifotokoza mavesi wande kuti mudziwalemba ndikuwatani ndikuwerenga mu Bible. Okay. Funa kuwerenga tidziwafotokozeranso mavesiwa. Okay, tipange Palibe vuto pangani. Ndikava chifukwa mafotokozera khoza khala kusiyana ndi mafotokozera ndifande amve bwino palibe vuto ya tieni. Okay, jabwino tipange choncheri. Mudzikwanitsa kuti muli pakhomo kuti mudzikwanitsa kutsegula vesiyo kuti ine ndidziwerenga m'Chichewa inu mudziwerenga m'Chipwitikizi. For isanga kuti mufunanso anthu anzanu ajeni ova Chipwitikizi kuti ayitsare molongosowa kwambiri program. Oho, nde zitheka choncheri yembekezani kaye. Okay. Ya ndikulowa. Okay, jabwino. Okay, brother, so tatuzani kuti mwati ndi vesi yanje lomwe likuyankha funso lawo lomwe akufunsa unondo kodi ujeni zili Yesu. Daniel chapter. Amati Daniel chapter 10. Okay, Daniel chapter 10. Verse 5 and 6. Okay, Daniel chapter 10 verse. Okay, kuno ndingo werenga Chipwitikizi kuno? Tawerenga ndi Chipwitikizi. Okay. Basi, apa ndaipesa. Ya, tuwerengeni mu Chipwitikizi kuti chani Daniel. Werenga ndi Chipwitikizi atumeki. Okay. Cuando Daniel verso 5. Quando vi uma pessoa vestida de roupa de linho que tinha 5 de ouro puro de ufaz. O seu corpo brilhava como uma pedra preciosa. O seu rosto era tão lepradescendente como relâmpago e os seus olhos pareciam de fogo. Tinha braços e pernas que luziam como se fosse bronze polido e a sua voz ressoava como o clamor do grande multidão. Da Marisa para 6. Okay. Yes, okay. Werenga ni Chichewa tokole. Mwati Daniel 10 verse yake ya 5 and 6. 10 verse 5 and 6. Okay, then Daniel 10 verse ya 5, mwati 5 and 6 awiri. Okay. Pa 5 akuti ndinakweza maso anga ndinapenya ndi kuona munthu ovala bafuta omanga mchiuno ndi golide oona wakuufaza. Verse 6, thupi lache lomwe linanga belulo ndi nkhope yache ngati maonekedwe a mphezi ndi maso ache ngati nyali za moto ndi manja ache ndi mapazi ache akunga mkuwa onyezimira ndi kuveka kwa mawu ache kunanga mphezi  ya unyinji. 10 verse 6. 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 10
Chabwino. Yes. Tathokoza. Ndimafuna kuti pamenepa tigawane. Kugawana kumeneko tikhala tikugawana kuoneka kwa berulo. Choyambirira ndikufuna kuti tipange cheki maonekedwe a berulo chifukwa kuti nkhope yake idaoneka ngati berulo. Yes. Ndichoncho. Yes, nomwe atozira. Yeah, yes. Okay. Nkhope yake iwoneka ngati berulo. So sindikufuna kuti berry. Okay. Sindikufuna tilapitse ya imalembedwewa. I'm sorry. Yawa. Berry. Yeah. Berry akunena kuti ndi nkhope yake ndi ya beruri. Ndiye tufuna tione kuti kodi mwala wa beruri umene uli ngati nkhopeyo ndi mwala wa mtundu wanji. Ndiye chifukwa sanga makambe mtundu wa mwala iye asakuoneka choncho. Okay, ndimafuna mwina ndikuduleni mwina musanapite mujeni. Kodi vesi likunena kuti likunena zokhudza Yesu kapena likunena ndi ndana amene amamfotokozera pamene papayi? Munthu, okay. Ndi munthu. Akuti adakumana ndi munthu ku mtsinje. Okay, so munthu ababa amene akufotokoza ndi ndani kuti anakumana ndi munthu ndi ndani? Ndi Yesu kapena ndi angelo? Daniel ndamene akufotokoza zimenezi. Okay, jabwino. Ndiye tikufuna tingoyika kunena kuti beruloyo ali mitundu imene ili apa. Okay. Mitundu yonse iyi mwayiona pamenepo pa screen po? Yes, tikuyiona pa screen po. Mukiona mitundu ya berulo pa screen po? Yes, tikuyiona. Mwayiona iti? Yeah. Miyala ya berulo ndi imeneyi. Ndeno mwaona mwala wa berulo okumwamba. Morganite berulo. Amene ndi Morganite berulo. Yes. Pamene enawa ndi ma emerald yawa. Pamene ifeyo tufuna berulo yu. Morganite berulo. Mwamuona Morganite berulo yu? Yes. Morganite pink beru. Yeah, pink beru. Akufanana mumaonekedwewa. Titati titenge azungu amwenye ndi munthu wakuda. Maonekedwe awawa akufanana ndi chani? Wakuda. Akufana ndi munthu wakuda. Ndatokoza. Ndiye titamange tibwerere apo tionetseso pali ma beru ena amene ali a green. Yeah, green beru. Amene amaoneka po green kapena blue. Munthu amaoneka aye uja adatengedwa ku ndikuonetsera chifukwa choti anthu ena akuzoti bwana munasankha umodzi. Koma anotasankha umodzi for this is the color zinazo ndizongonjezera makala enawo. That is berulo. Yes. Ndiye tipiteso pamene akunena kuti brass. Brass ndi mwala umenewo. Mwala wa brass tipite pa foto iyi. Tikatenga amene yude brass. Akufanana ndi munthu mzungu, munthu wakuda. Ndi wakuda. Brass akuona ndi munthu akufana ndi munthu wakuda. Ndi wakuda eti? Yes. Ndi wakuda Ango yetimirapo koma ndi wakuda. Wayetimira chifukwa chakuti mabrasi wina ndi uyali apayo. Alipo wa mitundu. Wamuona brasi wina uyu? Yes. Ndithu ndaona. Ndiye kuti akuti maonekedwe a munthu amene adamuonayo adali ngati berulo uja tamuona pink berulo uja. Ndiyeso akuti analiso ngati brasi koma opolishidwa bwino. Mm. Ndiye akuti mchuno mwake anamangira
chiujeni cha golide tonse tikumudziwa sitingachite kupita ku golide koyi komano ndekuti tapeza maonekedwe a munthu oyambirira amene akulembedwa m'baibulo kuti amaoneka ngati berulo kapena amaoneka ngati brasi ameneyo akutchulidwa kuti munthu iyeyo atakumana naye adaona kuti ndakumana ndi munthu kunena ameneyo ndiye ndikufuna tipite ku zamoyo zinayi zija zimanenedwa ku zamoyo zinayi mutifutukulire Ezekiel chapter yake cha 1 Ezekiel chapter cha 1 Ezekiel chapter cha 1 zamoyo zinayi zija tizione kuti zimaoneka bwanji. Ezekiel chapter yake cha 1 verse yake tipeza verse yake ya 6 ndi 7. Okay, kuno tipitenso mchiputikizi? Yes. Pitani muchiputikizi. Okay. Ezekiel chapter cha 1 verse 6 ndi 7. Verse 6 Ezekiel capítulo 1. Tendo cada uma 4 rostos e 4 asas. Verse 7. As suas pernas eram direitas, mas os pés eram semelhantes a cascos de boi e brilhavam como se fosse de cobre polido. Tamaliza mpaka 7. Tathokoza kwambiri kumeneko amabena. Ezekiel chapter 1 verse 6 ndi 7 ndi momwemwe pa verse 6 akuti ndi yense anali nazo nkhope zinayi ndi yense wa iwo anali nawo mapiko anayi. Verse 7 ndi mapanzi awo anali mapanzi ongoka ndi kumapanzi awo kunagwa pansi kwa mwana wa ng'ombe ndipo ananyezimira ngati mawalidwe amkuwa wa owotsidwa. Chabwino. Yes. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha kuwerenga kwanu nonse awiri amabena komanso atsogoleri athu ku Mozambique a George. Pepani ndimafuna ndikuonetseni kablasi koyambirira kena kamene ndimakapanga pa phunziroli mukuziona zimabrasi zimenezo. Yes. Zimabrasi zimenezi tizipeza pa besi lina lake. Brasi koma uyu ndi brasi osati wapangidwa polish. Ndiye ndofuna ndikupititseni ku banished brass. Pa verse ipo muchizungu alemba kuti banished brass. Brass. Yes. Ameneno in Portuguese alembaso kuti bronze. Bronze yoso tipeza pena pake. Koma ndikufuna banished brass. Ya, muone kuti banished brass ndi wantundu wanji. Mukudziona dzima banished brass mwadziona? Yes, tuziona. Akuti dzamoyo dzinayi mapazi yake anali ngati banished brass. Mamuona pa screen po? Uyu ndi mzungu amene? Ayi, amene aona kuti ndi munthu wakuda. Ndithu ayi. Uyu ndo si mzungu uyu. Ayi. Akuti zamoyo zinayi mapazi ake amachita kuoneka chonchi. Banished brass. Brass. Imeneyo ndi Baibulo. Koma kuti tikamawerenga ife timangoti mabuku aulosi. Kunali banished brass, kunali injeni brass kumene koko kapena tititi
mkuwa otani nkumafotokoza koma osatenga kuti kodi mkuwa umaoneka bwanji. Baibulo likutuuza mmene zam'mwamba zimaonekera. Zona amene angatiuze mmene zam'mwamba zimaonekera si maakita aku Hollywood ayi, koma ndi Baibulo. Maakita aku Hollywood tiyeni tiwasiyeni akhalekaye pambali. Ife tione zimene Baibulo likutani koti likunena likufotokoza. Ndikudziwa ndiyesetsa kuti ndifulumize chifukwa ndidzione kuti a George ku Mozambique muli banja si muli nyumba. Palibe vuto yayi pamene pafika uthenga wa Mbuye koma zonse zili bwino. Tiyeni tiwerengeni Ezekiel yemweyo 40 verse yake ya 2 ndi 3. Okay. Ezekiel 40 verse 2 mpaka na 3. Apapa ndikulemba mundiyembekeze kaye. Muzipeza kujeni kuja musavutike. Muzipeza ku YouTube kuja mukazionera. Okay, ine mafuna kupanga download meja. Iyiso chifukwa imene tikuyankhulana mukalowa pa YouTube atsogolera. Okay, chabwino Ezekiel 4. Yes. Mukazipeza pa YouTube zimenezi. Okay. Yes. Ezekiel chapter yake cha 40 ndanena kuti verse yake ya 2 komanso 3. Basi ntalowa ndiwerenge. Yes, werengani muchipwitikizi. Ezequiel 40 verso 2. Em visão a terra de Israel, onde me colocou sobre o monte muito alto, vi para o lado do sul aglomerado de casas que se parecia com uma cidade. 3. Quando me levou mais perto, vi o homem que brilhava como bronze polido. Tinha na sua mão fio de linho e uma cana de medir e encontrasse perto da porta da entrada. Tamaliza. Ziko mkwambi, amabena tiwerengereni kumena. Okay. Ezekiel 40 verse 2 ndi verse 3. Pa verse 2 akuti masomphenya Mulungu iye anabwera nanena mmodzi anabwera nane mmodzi mdziko la Israeli nandikhaliritsa pa phiri lalitali ndithu pamenepo panali ngati mayang'anidwe a mudzi kubwera, ndipo pa namba 3 akuti ndipo anamuka nane komwe, ndipo taona panali munthu maonekedwe ache ngati mkuwa ndi chingwe chabwazi m'manja lache ndi bango loyesa nalo nayima kuchipata iye. Tatokoza zikomo pamenepo akufotokoza kuti ndofuna kupitiriza akufotokoza kuti masomphenya a Mulungu iye anabwera nane m'dziko la Israeli nandikhalitsa pa phiri lalitali. Pamenepo panali ngati mamangidwe a mudzi kumwera, ndipo anamuka nane komwepo, ndipo taona panali munthu maonekedwe ake ngati amkuwa. Akuti masomphenya a Mulungu yakuti masomphenya a Mulunguyo pamaoneka kuti panali munthu maonekedwe ake achani amkuwa aburasi. Zamoyo zinayi zija munthu ujaso amene ali ngelo waoneka brasi, zamoyo zinayiso zikuoneka brasi koma mapazi awo ndi banished brasi uyali apa. Pamene uyoyo is just brass. Yes. Ndiyeno adaona munthu ndikugawira ni chonchi. Adaona munthu
amene amaoneka mtundu kuti anaoneka kuti ndi brasi nde mwati atsogoli anapanga apita adi akalipo akuone kuti amene apita koma mukhoza kupitiliza ndikuti mwina ndi network ari join chabwino atipeza yes chabwino ndiye ndimanena kuti okay foto yoyo ipiteka mafoto awawa apiteka yende kuti tibwere pa brasi pompaja muone kunena kuti Baibulo lili very very clear likutionetsera maonekedwewo pazifukwa akudziwa kunena kuti kumapeto kwa nthawi kudzabwera anthu abodza amene adzabweretse maonekedwe a Mulungu abodza osakhala maonekedwe ake eni amene iyeyo ali ndi chifukwa chake mudzapeza kunena kuti zithuzi zimene zikuperekedwa yapa za brasi zikuyimira mmene munthu wakuda amaonekera sizikuyimira mmene munthu woyera amaonekera ndiziti mzungu nsamati munthu woyerayi pali brasiyo wina ndi mwina nitachoka kaye pamene popo nditabwerera kaye ku nditachoka kaye pange stop sharing screen kuti inuyo amapena muli apa mene mukuonekeramo yes mene mukuonekera amapena chimati ndinotani ndine wakuda wakuda yes kwa pali mzungu ndo pali munthu wakuda ineyo mene ndikuonekera apapa pamusipa mumati ndine wantundu wanji oyerapo pang'ono ndine oyera mwachidule ndine oyera mzungu koma ndine oyera ndichoncho yes nditu plus uja akuoneka wina banishidi ngati mmene alili amapenawa kapena pakati pa mapena ndineyo pakati kati pathupa ndiye pamene pali banishidi paja ndiye pali brasi wina amene timamuonetsera uja amene tangochokako kuja kuti kuli brasi wina wantundu ooneka kuti wantundu I'm sorry okay wantundu tinali apa mamuona brasi uyu brasi ali mitundu koma palibe brasi opanga oonetsera thupi la wanthu amene timati azungu palibe brasi wantundu ameneyo mutati mukayang'anitsitse brasi wantundu umeneyo palibe brasi wina ndi uyu ali apayo mukuona kuti akungoneka chonjo okhaokhawa akuyimira munthu wotani amenewa munthu wakuda umene imaone yes munthu wakuda mmene amaonekera mabrasi ndi amenewa mabrasi ndi amenewa ndiye tiyamikire chifukwa chakuti atsogoleri munafunsa funso limeneli chifukwa zinthu zotidangokanga titangozidutsa kwe koma zimafunikano direct kuti tizione mwatsatanetsatane ndipo nkhani ikupitirirabe sitikusiya ipa njira ndikufuna tithamangire pa Zekariya chapter chake cha 6 verse yake ya 1 Zakariya 6 verse 1 okay tikulowa buku okay Zakariya 6 verse 1 basi talowa pamwamba visão de quatro carros. One. Noutra visão, apareceram-me 4 carros que saíam do meio de 2 montanhas de bronze. O primeiro carro estava
atrelado cavalos vermelho, ao segundo cavalos preto, e ao terceiro cavalos branco, e ao quarto cavalos atrelado grande. Ndimafuna verse 1 zikomkwambiri. Okay. Basi Okay. ndakoza. Zikomkwambiri. Kumeneko brother, so tuwerengereni fone mwene magwisa chiro Bible yazima ndiye tuwerengereni Bible uje ni mwiziri wengine umeneko chichewa. Ndipo Zekaria chapter 6 verse yake ya 1. Ndipo ndinapezanso maso anga ndinapenya. Ndipo taonani anatuluka magaleta anayi pakati pa mapiri awiri. Ndi mapiriwo ndiwo mapiri amkuwa. Akuonanso kuli mapiri amkuwa awiri awa, mapiri amkuwa. Ndakuwerekeza izi. Mapiri amkuwa ndiye pakatipo panatuluka magaleta angati penepo? Anayi. Andito. Pakati pa mapiri achani kodi amkuwa. Chingakhale joka imene adamanga Mose mushe idaliso joka ya mkuwa. Imaoneka ngati munthu wakuda. Zona ndito. Sindidayike ijokayo chifukwa kuti ndinaona kuti phunziro litalika zinazo ndikozomangopereka mwina ngati mwazitsanzo. Yes. Ndiye ndisadapitirize iyi sindikudzionera kuti pali tikumva bwinobwino kapena pakushota bepena kuti nkhani yobe ikoma mavesi woti kutulutsa tipitiriza tioneso zisisi zina. Okay, I think ineso ndikuva ni bwinobwino eni ndikutsarani iso ndikudziwa anthu overa ngati pankhoti pali funso lina ndoti atifotokozera koma kwa ineyo I think ndikuva ni bwinobwino komanso ndikutsarani ndeno timafuna tifunseno kuti kusoza kuti kuyankha kwanu mukuyankha zona kuti munthu oyambirira olengedwa nali munthu wakuda. Iyayi osati ine ndikuteroyi likutero ndi Baibulo. Yes, malinga ndi Baibulo zikusonyeza kuti munthu oyambirira kulengedwa anali munthu wakuda. Munthu oyambirira amene analengedwa mchifaniziro cha Mulungu yota kupeza kuti ndi bulasi. Ndipo angelo ndi bulasi, zamoyo zinayi ndi bulasi, ndi akuti adamulenga munthu mchifaniziro chake. Adatenga doti la kudalija la bulasi looneka ngati bulasi ndi kupanga munthu. So ndichifake mu phunziro lathu loyambirira lenileni la Baibulo mwachindunji tidafusa kuti kodi Adamu adakhala kuti tidapeza kuti angakhala kumpumalanga. Sona ndaimva. Ndiye kuti kumpumalangako anthu amene amakhala kumpumalanga ndi anthu okuda khungu. Yes. Tidafusa kunena nthawi imeneja tidafusa kunena kuti kodi Garden of Eden ili kuti ndiye tidapeza kuti idali imatchedwa kuti ili kunoko ku Africa dzina lake lakuti Akibulani mpaka nadalisintha dzinalo chimene amalisinthira amafuna kuti ifeyo tidzidziva kukhala operewera tisamatenge ngati kuti Mulungu polenga munthu adalenga chifaniziro chathu cha ifeyoyi tidzidziva kuperewera. Tisamaone ngati angelo samaoneka ngati tidziona ngati angelo saoneka ngati ife tidziona ngati Mulungu saoneka ngati ife tikatero sitidziwa ubwino weni wolimba kumutumikira Mulunguyo chifukwa akhala kuti ndi Mulungu obwera. Mmene anthu akumanenera anthu amanena kuti Mulunguyo ngobwera adabwera ndi azungu koma Mulungu sadabwere ndi azunguyi. Mulungu ndife amene tidanyamula Mulungu kumpititsa kwa azunguko. Chabwino pepana sogole ndi funso. Ewa ndimamva iya isine mamva iya panthawi ina ndimalowa pa mapemphero ndi pamene ntagona tinali pa timati fasting kwathu kuno timati jeju kusala kudya fasting. Yes. Nde tinali pa fasting ndi chibale na nchalichi nde pakati pa fasting paja nde timagona pogona tamaliza kupemphera nkugona tagona nde tazuka nkumutsala kuti basi kaya agona ndani apasidwa maswamphenya nde mmodzi mwa ife anandiuza mmodzi mwa
afane pale ananduza kuti abasi nde tabweresera ngati ngero oyera chonchi ava zovala zoyera chonchi nkhope chisikuoneka bwino ndikuyera ndiponso anabwera kuzauza kuti pamene mukupita fasting pali wina wake amene sana ulule bwinobwino zake tinene kuno kumati sana pupule bwinobwino nde ife tagwanaso nkupupula nde basi pamene timapemphera iyeyo apasiranso masomphenya kuti anabweranso angelo nkutizungulira pamene tili koma anaine maonekedwe tinene ngati white anaya white chonchi nkuwala onse uwiri wawo ndefunso awancha kuti ababa angelo ameneja anali kwaona ndi mulungu kapena ndiyena angelo amenewo baibulo limanena kuti iyese ni mizimu. Okay. Ndiye tikapita kuti tikayese mizimu mu baibulo angelo amene amakonda kuoneka oyera ndi angelo adziwanda. Okay, ndiri kusoyo yori mukuruza kuti ngati mwina tili kuchalichi mwina mmachalichi mwa maprofeta kuti mwina akuruza kuti inaona ngelo anabwera atavala za white and more so kuti ngelo aliyesa manga abwera atavala za white ndi ngelo waziwanda ndeno ngelo wa mulungu amaoneka motani. Sindi kuti ovala za white ndi kuti oyera. Okay chabwino. Wa white ngati nzungu. Amene ndi waziwanda. Ngelo mukapita imanikai pang'ono. Mukapita kuchikhalidwe cha ife amene taphunzitsidwa chikhalidwe ndi makolo. Olo ukalota nzungu amakuza kuti usale kudya. Okay. Amakuza kuti usale kudya afite akumakuseweretsa. Okay. Ifeyo takula ndi tradition yaunena kuti ukalota nzungu yekuti udzione kuti kunabwera afite. Koma ndikhoza kuti momwe ndikuyitsatira neyo mweri palibepo sinavepo moyo wanga sinavepo kuti ujeni mbusa wina kuna kuti ndinaona ngelo koma oneka ngati okuda sinavepo yayi aliyesa mari naona ngelo oyera ovaso zoyera zina mabwera ndi chikhulupiriro chimene wewe uli nacho. Okay. Azungu aja pofuna kuti kusitsa atandiuza kunena kuti angelo amaoneka ngati ifeyo ngati azunguwo. Ifeyo chimene tidadzala mmutumu tidadzala mapikichala olakwika. Ndiye amene amatiyenderayo samakhala ngelo wa mulungu. Ndimvetsetse. Amakhala ziwanda. Ngelo wa mulungu samaoneka ngati nzungu. Ngelo wa mulungu amene tikumpeza m'baibulo amaoneka ngati burasi kapena perulo. Malingana ndi baibulo mene lalembera akabwera wa mtundu wina akubwera chifukwa kuti wina wake alipo amene watidzala chimene chocho mu nzeru zathu chifukwa chake kunena kuti kudzapatsidwa anthu 66 lemba la chirombo ndi 666 666 sikuti chidzaoneka pa chipumi pa chitalembedwayi koma kuti 666 yu ndi control ya ubongo wathu. Zona control ya ubongo wathu chifukwa apapa pali grand ina yake machedwa kuti pituitary gland imene ndi mother of the brain. Mayi wajani wa ubongo kamene koko kamakhala pa forehead ya pa chipumipa ka gland kamene kamapanga control ubongo wonse. Nezunguja adabwera ndi chiphunzitso cha bodza pofuna kuti akapange control brain ya ifeyo tikakhale mmaloto tidzilona cholakwikacho ndi 666 yo kamene yoyo. Okay jabwino. Pano kusoza kuti ngati atakhoti munthu ndeze ngati mwachitsanzo kuti mwina uli kopemphera abusa mwina akuuza kuti mwina ayinda ngelo anabwera ngelo amoneka motere ndiye kuti zomwe anganene kuti ngelo amanene mwa kuti zimenezo tizikhulupirire kapena tisazikhulupirire ngati atatiuza kuti ngeloyo atapanga describe kuti ngeloyo anabwera amoneka kuti ndi oyera amoneka kuti thupira ngati nzungu choncho koma amanene zakuti zomwe anganenezo tizikhulupirire kapena tisazikhulupirire ngati atanena kuti
afinso zalanga mwaliva musaiwale ansala ndionena kuti musaiwale paja kunena kuti Satana so naye amabwera ngati ngelo wakuunika zona ndamva mawamene mzawenga tsikulina exactly ndiye iye ujayo akoza kubwera ndikukuzani zinthu zimene zichitike bwinobwino timunamve mwamba atwaibu akunena za Karaino. Yes, amanena za Karaino kuti pali zomwe amayika chito Karaino ndikumakuuzani kuti ino a George mumakhala kumulumbala mumakhala kusofala ndikutete ndikumalire amosambi ajeni atete ndi mulumbala ndi sofala kumeneko inuyo kuti yomusana myankhule chifo yoti iye uja wagwirisa ntchito Karaino chifo yoti iye uja wanyamula baibulo inuyo mudziona ngati kuti ndi baibulo limene lumuthandizira koma kali ka Karaino zili ziwanda okay munjira ina baibulo limafotokoza kuti chimene mukasangalalire sichifo yakuti mwachita zazikulu kapena mwachiritsa kapena mwatani koma mukasangalale chifo chakuti mayina anu alembedwa m'buku la chiyani kodi la moyo ndiye ife tisangati popeza wabwera iyeyo ineyo atangoti waoneka woyera ngati mzungu ineyo pandekha ndi anthu nena nonse amene muli apa mudziwe kunena kuti ngati kwa ineyo ndimadziwira kuti mwachisanzo ndalotapo ine angelo chibadwireni changa ine ambirimbiri nthawi imeneyo sakudziwaso kuti ngelo ngakuda namba kumaona nkamalota nkamawaona angelo achakubwera sidambe taonapo ngelo oyera wa mzunguyi chifanya kuti mentality imene adatidzalaso bambo athu adatiuza kuti mukalota mzungu ndifiti timadziwa timakhala tikudziona kuti kungolota ujeni mzungu basi ndiye kuti ndifiti kungolota mzungu ndifiti chimene chija angelo amene amabwera anali abwinobwino chifukwa chakuti nzeru zathu zidali zisadaonongedwe ndi chiphunzitso cha azungu okay panopa mukamuona ngelo wabwera akukuuzani kuti pachitika pano zakuti nyumba iyo iyaka koma ngelo yali mzungu nyumba iti ankuyaka sinde kuti ngelo yanali woona ayi sinde kuti ngelo yachokera kwa Mulungu chifukwa Satana amaonanso naye zinthu kumawauza wanthu ndipo zinthu zozimachitika okay chabwino ndipange chonchi kunoti tingogwira fundo zimenezozo mafuna tingopita ku break pang'ono just for a minute kuti tikhenga tamwera madzi pamene tikupitiriza program yathu talekezera pamene pomwe mukunena zonena kuti angelo tiyambira pamene popo kumapita chitsogolo forito ndikhoza kuti ngakhale defunso lathu mafunso adakalipo okhuza za munthu wokuda tipitiriza pamene popo ndikhulupira zoti tikhozotero ndithu azitsogoleri amabena yes ndili ndi funso kwa atumiki okay funsolo libwere tangogwirani choncho tingopita pang'ono ku break tangogwirani choncho musachoke pa line tangogwirani choncho tingopita pang'ono ku break ya matekiniko athu akuloza kuti piteko pang'ono pa break kuti angosintha ku zinthu zina ndi zina mu studio kuti tionoti panga bwanji ndiye tangogwirani choncho musathaye pa line tingopita ku break okay omvera pamene pano tikupita ku break pomwe tikupita ku break iku tikufuna tingomwera madzi pang'ono tikhati kubweranso pompano malingana ndi program yathu lero kwa chiyema ndithu lero kwa tentha ifo tili ndi anthu awiri omwe tili nawo pa line tili ndi brother George kuchokera ku Mozambique amene anabweretsa funso lawo lomwe tikuliyankha lokhuza kuti kodi munthu mulungu amaoneka motani kapena kuti Yesu Khristu amaoneka motani kapena kuti munthu oyambirira amaoneka ndi ndani pakati pa mzungu ndi munthu wakuda komanso mkati mwakuyankha talowaso mbali naso mwanena kuti amayankha funso brother so enena kuti ati ngati munthu akupemphera ngati ngelo wabwera ooneka oyera zimenezo ndi ziwanda si ngelo wa Mulungu ndi momwe tikuchitira pano pa Mabena Studio ndi tingopita pa break pang'ono tingopatsaniko uthenga wa sponsors athu kenaka tikatero tibwereranso pompano tangoonanizi tikhasole kubwerera pompano ziko kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka
Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba anu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Okay, jabwino. Tsopano tabwererako kuchokera ku break. Tinandi break pang'ono mu studio munatentha. Anangara azibambo anafuna mwene madzi kuti tione kuti tsogolo tidzipiriza motani. Ndipo tinali ku break, komwe tinali ku break pomwe tinakusiya ndithu ndi masponsors athu Azulanga omwe amatipatsa uthenga wawo. Apa tikupitiriza program yathu. Program yathu ya lero ndi yomwe ija yomwe takhati kuyenda ndi Bible. Koma nkati mwakuyenda ndi Bible tikumabwera mafunso. Nanunso mukuzokhala ndi mafunso. Kaya mufuna kuti muna mudzakhale nawo mbali ya program. Vuto palibe. Ife kuno timalola kuti mukuzokhala nawo mbali ya program. Komanso ndoti mungotitumizira message ku namba limene kuoneka pa screen panopo kuti mwina mufuna mudzakhale nawo mwina mmodzi mwa anthu amene adzikhala nawo pa program. Kati mutizikhala ndi anthu 5 pa program imodzi, vuto palibe, tizikhala onsewo ndithu tinawo ndithu pachani pa program. Program iyi ndori ndi ya anthu amene mazitsata pa YouTube. Tizikhala kubweretsa atumiki osiyanasiyana omwe amabwera pano. Komanso ngatinso inunso muli mtumiki mukhoza kutitumizira kuti inenso ndi mtumiki ndimafuna anthu nditapanga nawo share zinthu ngati izi. Ndeti zaziona ndeti zaonani kuti ndi anthu amene ndi timu imene imayendetsa Gen Mabena Studio kuti zaone kuti zomwe mukufuna mutapanga nawo share anthu zili motani. Ndeti zakhale kutenga zimene zija kuti zakubweretseninso pano ndi pali aliyense amatsata Mabena Studio ino ndi yake. Ife timangopanga control, timangoyendetsa kuti tione kuti zinthu zizenda motani. Tikukhala omasuka kuti mukhoza kutifikira kuti kuti inenso ndimafuna nditapanga ko share zote ndi anthu. Lero muli ndine John Chika Mabena amene ndikupanga host program yathu. Program yathu lero ndi anthu awiri omwe ndi brother So komanso brother George kuchokera ku Mozambique. So ndikulandireniso kachiwiri brother So pa line pa. Ziko mwambiri ndatokoza. Ziko komanso ndikulandireniso kachiwiri ineyo ndathokoza kwambiri. Tikulandireniso brother tizingoti brother George sunzoti ndabusa kapena tikomangoti brother George ku Mozambique. Amabena simukumveka kunoko mukumaduka ndiye mwina ndikuthandizireni kuti ngati numundimva bwinobwino ndiye kuti ndiwala kuti tisadapite ku break amanena kuti ali ndi funso ndiye munawatani funso. Yes, ndikhoza mukundiva apa brother So. Ndifunziro zimene tikukambira nazi. Mukundiva brother So. Amabena kuduka pang'ono nde basi tilowe gawo 2 tiroeti gawo 2. Yes. Ya program Yes, ndi gawo 2 yomwe tinali ku break panapata joko break. Ndimafuna tikupatseni niyo. So limene ndina incha kuti ine ndinapanga download Bible koma tingoti Bible ya Adam ndi Hava. Yes. Ndinapanga download nde pamene paja audio ija interview ya number 2 imene nimamva kuti Adam ndi Hava imene chinachitisa kwambiri chakuti uja kwiye apembali wake Abeli Kaini nchifukwa cha anabalwa mapasa. Ndaiwerenga Bible ija imene chinandipasa funso nchakuti Bible ija imanena kuti
Satana anabwera ngati ngero pamene Kaini anali wa mwana ndi zaka kangati 15 kapena 16, ndi anabwera ngati ngero kuzamuza kuti ine ndine woyamba kulengedwa ndimakhala mu Edeni, ndi munthu woyamba kulengedwa mu Edeni ndi Atate, ndine wamkulu, ndiye kuchoka ine nkubwera Atate akwa kuuza Kaini, ndiye nkumamuza soza atsogoleri ndithu ndikuva taimani kai pang'ono funso limene lolo ndiye kuti ndiphunziroli tituluka kuphunziroli tufuna tiyankhe mafunso anu aja a munthu woyambirira kulengedwa aja. Okay, chabwino. Yes brother, tidamalize amene aja brother, tufuna kuti tiwamalize limenelo mulisunge tidzapange sabata imene ikubwerayo. brother George, tipange kumapeto. brother George mukundiva? Okay, ndikuva hapa. Yes, ndimanena kuti funso lo likangati zomwe anena brother so kuti likangati kuthawa line ya funso ndeti tiyankhekaye mafunso amene munabweretsawa tikamaliza amene wawo ngati ngakhale ndikanthawi kochepa ndekuti funso limene lomungo lisunga kuti lipange kuti mulifunse nthawi imeneyo. Nde apa timakamba zokhuza za jeni za angelo kuti angelo so nawonso ndeti timafuna kuti tsimiza brother so kuti nawonso angelo ndakudaso ngati amoneka ngati moti monekera ifemu. Angelo amaoneka ngati ifeyo malingana ndi Baibulo, nditaona mavesi ndapereka mavesi angapo onetsa kuoneka kwa angelo, onetsa kuoneka kwa kerubi, onetsa kuoneka kwa Mulungu, komanso pali mavesi ena amene tikuonjezera. Okay, tumafuna tingopanga clarify kuti sozoti ndoti Yesu so naye ndi wakudaso, analinso wakuda mwana ali pa dziko lapansi pano. Mwaliba? Yesu naye anali wakuda ngati momwe tionekera anthu akudafe momwe anali pa dziko lapansi pano. Yesu amene anali wakuda ndi Yesu Mesiya. Okay. Okay. Yesu Mesiya bajandakuuzani kuti Kristu nthawi ija makuuzani kuti Kristu so ndi zinthu zopangidwa ndi anthu eti. Okay, jabwino sozoti pali kusiyana. Ya ndiye Yesu Mesiya ndi amene ali wakuda chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Mulungu amene ali wakuda adalenga mwana amene ali wakuda, adalenga kerubi amene ali akuda, adalenga angelo amene ali akuda. Yankho limene lolo ansala yake ikupezeka pa chivumbulutso chapter yake cha 1. Okay, tatiwerengereni kuti mfoti apangati mwakhangati no 14 ndi 15. mwakhangati mwandidulira kutsogolo ifoti funso langa lotsatira linali lona kuti nayenso Mulungu ndi wakuda ndi nali funso langa lotsatira koma napo mwakhangati mwandidulira patsogolo tangowerenga ni vesi. Vesi linalija lachilonera kuti masomphenya adaona masomphenya a Mulungu. Yes. Ndiye anamutenga iye kupita naye ku phiri. Nde tatiwerengereni pa Ezekiel chapter 40 paja pamayankha pamene paja tatiwerengereni pa chivumbulutso chapter 1 verse yake ya 14 ndi 15. Okay, nde mwina ayambe kuwerenga George kuchoka Mozambique mu Chipwitikizi kuti tivere mu Chipwitikizi akuti chani komanso kenaka munena ndinu. Ndagwira kale ndiwerenge Chipwitikizi. Yes. A sua cabeça e os seus cabelos era branco como a lã, e como a neve os seus olhos era ardente como fogo. Os seus pés era brilhante como bronze fundido na fornalha, e a sua voz era como ruído de grandes cascatas. 15 tamaliza. Tatokoza. Okay, nde tiwerengeni nchichewa brother so kuchitira kwa anthu amene sava Chipwitikizi. Kuchitira kwa anthu amene sava Chipwitikizi mwaiona pa screen po. Yes, koma okay, tipange chonche zooneka pa screen mina muzizifotokozera kuti mwina kwa anthu amene mwina ena amangwira ma headset akugwira ntchito nkumavera mauthengawa ndi mwina amakhoti mwina ali busy akugwira ntchito akungwika ma headset mwina muzifotokozera zomwe zooneka pa screen kuti anthu adzikhoza azitsata bwinobwino. Ndikufuna ndiwerenge muchichewamo ndiye kuti zidzimveka kuti pa screen po pali chani. Okay, jambo tawerengani munchichewa ujani vesiro.
Chivumbulutso chapter yake cha 1 verse yake ya 14 ndi 15. Ndipo tsitsi la pamutu pake linali loyera ngati ubweya woyera. Ngati chipale chofewa. Ndi maso ake ngati lawi la moto. Verse 15. Ndi mapazi ake ngati mkuwa onyezimira. Ngati woyengeka ng'anjo, ndi mawu ake ngati mkokomo wa madzi ambiri. Ndiye pa screen ipo pali amene akufaniziridwa. Ndi verse limene lili kuti tsitsi lake linali loyera ngati bafuta. Kodi mumadziwa kunena kuti tsitsi la azungu limakhala la grey? Yes, limakhala grey. Yes. Ndi tsitsi la munthu wa yekha wa brasi yekha amene likamati likubwera imvi limakhala imvizo za white. Za bafuta zoyera. Zona. Uyuyu akufotokozedwa abayu ndi Yesu. Ndiye mutatiwerengera pa Chivumbulutso chapter yake cha 4 verse yake ya 2 ndi 3. Okay. Chivumbulutso 4 verse 2 ndi 3. Chivumbulutso 4. Okay. Verse 2 ndi 3. Verse 2. Imediatamente o Espírito se apoderou de mim. Vi então o trono do céu e nele estava sentado alguém que tinha o aspecto brilhante de uma pedra preciosa, sardônica, e o trono estava rodeado de um arco-íris e brilhava como uma pedra de esmeralda. Basi tamaliza. Chabwino apa ndikuwerenga munchichewa titawerenganso muchizungu kuti mwina zidzamveke. Okay, chabwino. Akuti pomwepo taonani pada ikika mpando wa chifumu mmwamba. Ndipa mpandomo padakhala wina. Mawoopsa yawa. Ndimaonekedwe aiye wokhala anafanana ndi mwala wa yasipi. Ndi sadiyo. Ndipo panali utawaleza wozinga pa mpando wa chifumu. Maonekedwe ake ngati simaragido. Akuti za utawaleza ngati simaragido zoteni tizi mpando wa chifumu po padakhala wina, especially pa chifumu la wina amene nkhope ya amene maonekedwe ake anali ayasipi, jasper. Yasipi ndi jasper. Muchizungumu mwina kuti anthu adzanena kuti ayi mukungonena. Tiwerenge pa verse yake ya 3 in English, KJV. And he that sat was looked upon like jasper and sardine stone. Sardius, mukuona pa screen kwetu? Yes, pa screen pakuoneka miyala ya jasper komanso sardius. Yes. Ndoti kwa anthu omvera amene akuzopanga so akusiyana ndi miyalayo. Aya anthu akuoneka pa screen akuona kuti ndi anthu akuda omwe akuoneka noti akufanana ndi miyala ya jasper ndi sardius. Sardius. Ndiyakuti adaona kumpando wachifumu kumwambako pakakhala wina. Amulemekeza dzina kuti padakhala wina. Winayo amaoneka ngati miyala imeneyi, ndekuti amaoneka kuti ndi mzungu, ndi munthu wakuda. Ndero amaoneka kuti ndi munthu wakuda. Mukumva masalawo? Yes. Iyi ndi Bible mwachindunji, ndipo ndikupemphani Mr. Chika kunena kuti ichi muchipange sponsor, chipange viral ichi.
Okay, ya itipanga zimene zozo ndoti yankhula ndi ma sponsors athu kulike chipite kwa anthu ambiri siti madziwa kunena kuti uyu mulungu uyu amaoneka ngati Yasipi, amaoneka ngati Sadiasi. Ndipo yake olo mzinda wa kumwambawo akunena kuti makoma nga Yasipi. Mukumbukira tsiku lijali ni mayimba nyimbo? Yes. Kuti azimayi ampingo wa 7 amayimba nyimbo kuti makoma nga Yasipi. Yasipi yonda ameneyo. Kuti chingakale makoma anzinda umene wowo nga Yasipi oneka nditu black atikagwirizana ndi kala yathu. Kuyambira amene wakhala ndekuti anthu akamadzasunthulika mkamphindi kakuthwani makadiso kuti wonse adzaoneke chimodzimodzi afunika kuti wonse adzakhale anthu akuda, adzakhale Ayasipi, adzakhale Asadiyo oti adzafanane ndi mulungu amene ndi Sadiyo ndi Yasipi. Adzafanane ndi angelo amene ndi brasi, adzafanane ndi Yesu amene ndi bronze, adzafanane ndi akerubi amene ndi brasi sonaye, suddenly ananena kuti amene banished, amanena kuti banished bronze. Tidziwe ziti kodi, tidziwe zimenezo. Ndikuthamanga nanu ndafusa baja kunena kuti maonekedwe yake anali atsitsi lotani kodi loyera ngati bamera. Yanena kunena kuti zosatheka munthu unzungu, tititi nzungu, zosatheka mzungu kukhala ndi tsitsi la white, amakhala ndi tsitsi la grey. Yes. Ndiye inu atsogoleri mwachita bwino chifukwa mafunso anu mukaona kuti baibulo likhale patsogolo osati mpingo ukhale patsogolo. Okay, chabwino nde imanikai pang'ono. Yes. Imanikai pang'ono. Imanikai pang'ono. Baibulo likhale patsogolo, mpingo pambuyo. Abusa pambuyo, baibulo patsogolo. Chiphunzitso cha mpingo pambuyo, chiphunzitso cha baibulo cha mulengi patsogolo. Mukatero mukatsogoza baibulo mudzapeza chipulumutso chifukwa mmenemo ndi mmene muli chipulumutso. Amapena mafuna kuyankhula tisadapite pa next verse. Ndimafuna ndifunse unene kuti tsono momwe mukuyankhulira musozo kuti munthu oyamba kulengedwa anali munthu wakuda. Tsono mzungu anabwera bwanji mzungu? Mzungu oyambirira amene adabadwa timamupeza mu mbuku la timampeza mu mbuku la Enoki, page chapter 105 verse 1 2 3 around there. Okay. Muntu oyambirira kubali buku la Enoki mu Bible mulilibemo. Tangoruzani kuti limanena kuti chani? Ndikumene ndikupita. Okay, jabwino. Yeah, ndikumene ndikupita. Kanga dia mafuna kunena zimene ndi mafuna kuyankha chifukwa ine pali siku lina limene ndinapanga download buku la Enoki, ndinapanga download buku la Enoki ndi zimene mumakamba apa zimene ndende ndi Enoki ananena za kuti amene anakwera kumwamba ndi anakumana nazo kumene kuja ndi angelo amene anapita kaudani kukamusonyeza za kumwamba zina ndi zina. Ndi zimene mumakamba zimagwirizana ndi zimene zija mbuku la Enoki ndinapanga download kudzera mene ndinaotenga browser type. All right. Ndiweko watu. Ndiloweko kwa twes. Chabwino. Ndifuna apa ndiseche neutira nditayikaso nalo ati. Ninali nalo ninalipo mu PDF. I think yatayika imeneyo. Ndimafuna ndingopatsitsa wanthu kuti awerenge okha. Okay. Pamene padambira imani ndikufuna ndingofotokozera. Yes, ine tangotifotokozera. Pali pamene padambira munthu woyera khungu ndi pamene popo. Munthuyo amumfotokoza kuti adali woyera ngati mafuta komanso ofira khungu.
munthu ameneyu akumufotokoza kunena kuti anali ndi tsitsi lalitali ndi maso a pinki. Munthu ameneyo analinso ndi maso a blue. Yes. Ndiyeno munthu ameneyu ndi amene anali woyambirira kubadwa wosiyana ndi anthu a nthawi imeneyo. Okay. Ndi amene anali woyambirira. Koma munthu amene yuyu atabadwa choncho tikamapita kutsogoloko tiona dzina lake amene yuyu anali Nowa pachilungamo pake. Munthu woyambirira kukhala kubadwa adabadwa ngati tinene kuti adabadwa ngati albino. Adabadwa mwa albino like. Chifukwa albino ukatu ndi munthu ndi mzungu. Albino ndi mzungu? Manena kuti albino ndi mukunena albino ndi mzungu? Ndikuti ndi part and parcel ya uzungu. Ya uzungu, okay. Yeah, ndiye mmene adalili adali chonchicha. Ngati albino. Adakwatira mkazi bwino chifukwa ngasi munthu adabadwa yekha. Ndiye mkazi so amene anakwatira adalinso ngati Brasi, adalinso ngati Sadio, adalinso ngati Jasipa. Nde dzina akanali ndani munthu oyambirira ukazi? Imanikayi pang'ono. Atsogoleri musunge mtima kuti tifotokoze bwino mukanga limene munapangira poyamba paja. Ndiye iyeyo anakwatiranso munthu wakuda tidzikamba chichewa chimenecho. Ana amene adabadwa mmenemo wonse analinso akuda, Hamu, Yafeti ndi Semu. Wonse adali akuda ana atatu. Ndiye mukafunsa kuti mzungu adayamba kuonekera pati. Wodabadwa wodabwitsa adali pamenepa, woyambirira adali pamenepa. Dzina lake tatangubwezaniso mzungu woyambirira dzina lakeyo? Ndikuti munthu wodabadwa wodabwitsa woyambirira adali agent Nowa wake aimwe anasema chombo Nowa wake? Amene uja, amene anasema chombo. Okay, jabwino. Yes. Yaani mafari adazunguliridwa ndi anthu akuda okha. Ndiponso adakwatiranso anthu akudawo chifukwa kuti thupi lakelo linali ngati albino like. Ndipo powafanizira amafanizira ngati kuti the color was that of the angels. Amanena kuti the color was like that of the angels, kutanthauzira angelo aja amene adagwa kuchoka kumwamba waja nkudzakwatira azimayi pa dziko lapansi aja. Angelo ake adali atiwo amene anagwa kuchoka kumwamba kubwera pansi ndi amadzaoneka kuti Mulungu ayike trace yakuti angelo yawa ndi anga yawa nga Satana adayikira pakala. Okay, mufuna muruza kuti kubadwa kwa ijeni Nowa atabadwa choncho mtundu umenewo ndoti sipanapitirirenso kubadwa so anthu ena okha ngati choncho. Anthu ena achiwiri ino kubwera ano kudzaoneka ngati mzungu anali angelo amene anagwa kuchoka kumwamba omwe timamvetsera kuti adadzakwatira anawo anthu pa dziko lapansi pano. I think angelo ake ndi amenewo. Angelo ake ndi amenewo. Exactly. Yes, so that angelo aja namene Mulungu adaona kuti ndionetse kusiyanitsa kuti anthu azidzisanitsa kuti anthu awa sana chokere kwa ine. Anapanga kuti aja zioneka ngati azungu pamene angelo a Mulungu analioneka ngati anthu akuda. Exactly. Ndi omweno anapangitsa kuti atakwatira anawo anthu ndamene anapangitsa kuti mtundu wa azungu uchulukane kwambiri. Kaye chifukwa musaiwale kuti pamene paja kudabweranso chigumula chodzawasalaza onse waja. Okay, yes, anasalaza nditi anatsala Nowa ikhauzana. Amene adatsala pa dziko lonse nthawi imeneyoyo adalinso Nowa ndi ana wake ndi mkazi wake ndi azipongozi ake. Okay, taima nikai ndimafuna ndikufunseni funso ili. Mwinaso anthu ena sovera kufuna atadziwa kuti chigumula chimene chinabwera anthu aja angelo atachokera kumwamba kudzabwera kudzakwatira pa dziko lapansi pano. Ndipo mweno chigumula chimachitika angelo awo amene akugwawa anafa nawo limodzi kapena poti ana angelo anakwanitsa kuchizemba chigumula chimenechi chapena anafa nawo limodzi? Amene wawa anali angelo sadafe nawo limodzi yayi.
amene sanafena ulimodzi ndi amene sanafena ulimodzi angelo ankaoneka ngati azunguwa sanafena ulimodzi tisangelo koma ana amene amabereka ndi amene anafa nawo anafa nawo ulimodzi. Okay, kusoza ndoti nakanengati apanga kriye angotsala angelo okhawo ndeno after chigumula chija amene atsala nooneka choncho anali ekhayo ujeni no ekhayo anali no yekha basi ndi mtunducho nachiluka bwanji anthu achena angelo aja anabweranso zamba sokwatiranso anthu sokachitika tibwera kumeneko uko tibwera foni pomwe ndifuna nditavetsetsa pamenepo tibwera musathamangira kutsogolo tibwerapo. Okay bwino tibwera ndidzakumbukirapo sindzaiwala. Okay chabwino. Kuli mapazi ama giant. Okay. Mapazi ama giant pa dziko lonse lapansi amapezeka ku South Africa. Murisokoneza mapazi ama giant ake amene timavazori anthu angelo achatakwatira ndi anthu anawo bado amene mwamakhala ma giant ngoti asindikukhulupirira kuti mwandigulaji na Goliath ni majanti ake. Goliath ndi mbuyo omwe alendo. Okay chabwino. Goliath ndi mbuyo omwe alendo ndi kusonga nditero. Okay chabwino. Koma koma kunali ma giant ndithu ndiye Goliath yo mukoza kuika kuti mwina ndi chitsanzo chimodzi mwa zitsanzo za wanthu atiwo amene wawa komano ndimafuna ndikuonetsereni kuti foot of giants mapazi mukuona yoka padziko lonse pano yoka ikudziwa foni kumenya kuti foot of giants aliyemberatu giants South Africa ukadakhala uli kwa Amerikaso alipo akadaika America akadaika kapena Europe kuti tisake ukushona. Mwakondweraji ndiye akunena kuti the term giants of South Africa refers to several entire ndingolenga chichewa ndinene munchichewa akunena kuti awawa ndi mapazi awanthu amene anali mipalu amene amapezeka kuti anthu amene akusewera basketball amalimbikitsa kunenerera malonda za iwo komanso kumipira amanenerera za iwo komano chinthu ichichi ndichopezeka chimene chidabwera ngati munthano muipetsetsa khani yoti ndiye ngati chikubwera ngati munthano koma chikapezeka kuti chikapezeka nthano yake ndiitiyo nthano yake njakuti kalekale kudali ma giant nthano yake kudali ma giant umboni wake ndi uti tipita tikapeza kuti kuli malo mu South Africa kumene kuli mapazi awanthu atikodi amene kuno ku South Africa ali mbalake ndiyo mapazi amene kazi chengo cha munthu akukanga takufusa kuti kaya kufusa kuti chani ndi mafusa kunena kuti kuno ku South Africa amapezekera kuti kwa ma giant yo uje mbalake ndiyo mapazi a giant mapazi amenewa ama akuno ku South Africa amapezeka beso kumpumalanga zone ngati kuti ijeni history ya Bible ona ngati kuti ili connected kwambiri ndi malo amodzimodziwa kapena zinthu zimachitika mbali imodzimodzi kapena pali malo enaso amene zimachitikira kupatula malo amene wampumalanga paja nakuwuzani kuti history leso imaonetsera kuti Mulungu amalengera wanthu pakaphirintiwa ndi mbalame kutanthauza kuti anthu ndi nyama amazilengera kukaphirintiwa kutanthauza kuti kukaphirintiwa nakonso kumene kuli ku Malawi kumalire kwa Malawi ndi Mozambique nakonso kudachitikanso zinthuzo. Okay jabwino. Okay yeah okay jabwino. I think fusolo Maria anka amene fusolo ndinali fusolo jamani kuti tsono no anachulukana bwanji ndemana kuti ndikutsogolo sono zori kutsogoloke panopa kapena tilikire ndi tumulizira zomwe yankhulo tikankhire tunino panopa kuti adachulukana bwanji kuchulukana kumene adachulukana iwo adatayamba kuchokera pa mwana wa Yakobo
adayamba kubadwa wina amamuchera kuti dzina lake Esau. Pamene ndifuna kufika pamene. Esau adali ofira. Chifukwa yake tikati Esau ndi Tswana language. Imatanthauza kuti chani? Samati Esau amati Esweu. Esweu woyera. Akamati Esweu amatanthauza kuti woyera, wofira. Mukapita pa meaning ya Esau mukapeza kuti adali oyera, adali wofirira, mpaka na thupi lake lidali ndi maubweya ambirimbiri. Azungumesa amakhala ndi maubweya. Iyeyo ndi mmene mudachokera mtundu umene udapanga azungu mpaka na anamba kuthawa kuno, poona kuti sakuupeza sakuufira kuthawa nkuyamba kumapita kuja kosakhalidwa kuja. Ndipo kumene kuja kosakhalidwa maiko amene aja kosakhalidwa kuja ni kuyilopo komwe amakhala azungu. Inu kodi tumakhala kuti makhala chonchi ukumadza kuzungulirani, makhala chonchi ukumadza kukuzungulirani kulibe tendereyi. Okay, chabwino. Ndiye kusenzera kuti mtundu no wazungu no because oti no background uje nake unachokera no pamene papa. Unachokera pamene papa Esau. Yes. Okay, chabwino. Brother George munani ndi funso lina? Ayi pa kubwera nkhani ndilibe. Okay, chabwino. Ndiwo mwe tayankhira sunikhozoti mwamvetsetsa kapena palipena poti mukati mutero mufuna kwadula. Ineyo ndimangofuna kuti tikupachire teretu pali zina zakuti tifotokoze pamene papa. Bible saneyo mmene tuteromo tufuna kupereka marizoni akuti nchifukwa chani munthu amakhala wakuda. Chimamuthandizira chani kuti akhale wakuda. Esau paja ndamene adapanga mtundu wa Edomu. Yes. Ndiye mukaona wina aliyese woyera khungu ndi ma Edomites. Ochokera kwa Esau adakamba kumabereka anthu otwanja kumabereka anthu ajamamba kubereka nokhaokha ndi ma Edomites amene aja ma Edomu. Ndiye ndimakupemphani kuti bwanji tiwerenge vesi lotsatirali kutsata noti kawerenga nkuwerenga kaya mavesi awiri tisire pamenepo titafunsana kuti kodi pali kufunanso kuonjezera kwina. Okay, Bible. Tiye nitiloweni pa nyimbo ya Solomo chapter yake cha 1. Verse yake cha 5. Okay, nyimbo ya Solomon. Mwibaso. Okay, kangati Bible mene ndinayo ndiye basi. Tieni hapa Chichewa. Nyimbo ya Solomon verse 1. Chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5. Akuti pois o Espírito de Deus que instrui as pessoas foge dos mentirosos e afasta-se dos que têm pensamento estúpido. Vai embora quando aparece alguém que comete injustiça. A sabedoria é que o Espírito que ama a humanidade e não perdoa as pessoas diz blasfêmia. Pois Deus é testemunha do sentimento mais íntimo, observa com clareza o interior do coração e ouve tudo que a sua língua transmite. Paino. Alright. Mwike bwinofoni yano atsogoleri, background yano ija. Yes. Okay, yes, yeah. Okay. Ndikwerenga munchichewa. Nyimbo ya Solomo chapter yake cha 1 verse yake ya 5 ndi 6. Mawu akuti wakuda ine koma wokongola ana akazino aku Yerusalemu ngati mahema akidara
ngati nsalu zotchinga za Solomoni. Musayang'ane pa ine pakuti ndada, pakuti dzuwa landidetsa. Ana amuna amayi anandikwiyira, anandisungitsa m'minda ya mipesa, koma munda wanga wa mipesa sindinawusunga. Zinthu ziwiri, zinthu zitatu kapena ziwiri. Alright. Chabwino, ndakumvani kumeneko. Uthenga wafika walandiridwa. Okay, chabwino. Ziko kwambiri. Ndiye ndifuna tingomalizitsa pamene papa. I think timaliza vesi limene lili. Yes. Yonena kuti akuti ndine wakuda ineyo. Koma kudako ndimafanana ndi matenti. Akukedala. Chifukwa dera lawo kunali matenti amene amamangidwa akuda. Komanso akuti ndikufana naso ndi makatani amu Parisi ya Solomoni. Makatani amtundu wati wakuda. Ndi akuti komanso ineyo musandiyang'ane chonchi kuti ndidada, musandinyoze. Chifukwa ndidada chifukwa cha dzuwa. Chifukwa ndakhala ndikugwira ntchito m'minda ya mipesa. Amene amankhula zimene zanayindani network ndi nyimbo tu ya Solomoni. Solomoni mfumu akulemba nyimbo ya mmene akunenera za mkazi wa dera limene iyeyo akukhala. Ndeni mapereka chisanzo kuti inuyo achika pakati pa inuyo ndineyo, ine ndine oyera, inu ndine. Ndimanena kuti ineyo ndine oyera, inuyo achika ndino akuda. Ya ndikusinthaso apopo kuti mudzioneka kuti achika ndi akuda. Okay. Ine ndi oyera. Ndiye ndikunena kuti mkazi amanena kuti adada chifukwa cha dzuwa. Pamapeto penipeni ndofuna ndifotokoze kuti munthu oyera ndititi mzungu olumutapita atamakhala ku South Africa kunoko atakhala dzaka munamba mamuona dada. Ayi mzungu sada wakakhotera sintha malo okakhalira kuti okakhala malo ena amakhabe mzungu amaoneka be mozungu. Koma inuyo achika mutati mwapita malo ena ake anthuzi simukaoneka kuti mwayera. Ayi umaoneka umasintha munthu umaoneka usinthika. Olo ineyo mmene ndikuonekeramo ndati ndikugwira ntchito pa dzuwa thupi langa liyamba kumada. Yes. Liyamba kuda, liyamba kusintha maonekedwe thupi limene. Pali mavesi ambiri koma chifukwa cha nthawi kwa lero ndikupya kuti timire pompa kuti mwina tsiku lina padzakhalenso mwayi ochitaso zinthu zina, koma kwa lero tipangire pompa. So conclusion ndionena kuti Mulungu ndi wa brasi kapena ndi jasipa kapena sadiyo. Okay. Amene ndi wakuda. Yesu ndi bronzi kapena brasi amene ndi wakuda ndi mkuwa. Angelo ndi akuda ya brasi kapena polished brass. Zamoyo zinayi zimene timazinena zija anthu amayimba nyimbo zamoyo zinayi pamaso pano zili ndi maso pena paliponse zikutamani nthawi zonse oyera. Zamoyo zinayi zimene zijazo zamoyo zinayi zimene zija ndi mabrasi amene aja monga mmene tawerengera. Baibulo sili kupanga identify kuti Mulungu adalenga munthu akuda kapena kuti Mulunguyo kuti Mulungu adalenga munthu oyera khungu mzungu kapena kunena kuti iyeyo ngoyera khungu ndi mzungu. Ayi, Baibulo likutionetsera kunena kuti black color iyi azungu amayifera kuti akhale nayo. Chifukwa black color iyi ndi melanin. Amene tili nayo ndi melanin ndi ambulera. Lero Mr. Chika mukamada choncho mudzidziwa kunena kuti ndi ambulera ameneyo Mulungu akukupangitsani kuti inuyo musadwale nthenda za makhungu.
chifukwa chake ifeyo kumapetopeto chifukwa chake ifeyo tidapatsana mayina onena kuti chimene chicha ndichipadzua. Akamati ndichipadzua ndi munthu amene iyeyo ali mkazi okongola kwambiri, ndipo kukongola kwambiripo umakhala chifukwa chakuti wada umakhala chifukwa kuti wada. Nene mkazi amene akuoneka mu buku la nyimbo ya Solomoni ndichipadzua mumanena kuti ichichi ndichipadzua koma ali mzungu sakakhale chipadzua ayi. Chipadzua chimati chikamatuluka dzuwa silimachipanga ataki. Mukaona azungu amavutika kwambiri ndi dzuwa, amadzola zimafuta tosiyana-siyana chifukwa nthenda imabwera pa matupi awo, melanini wawo ngochepa kwambiri, ali kutali kwambiri melanini. Akamakhala padzuwa paja amadala zimatenda tosiyana-siyana koma inuyo ndipatse ino atsogoleri amapena. Okay. Abori mafari apopo ndikhoza kuti anthu omvera alitsata ndithu ndipo mwapereka maumboni osiyana-siyana m'baibulo komanso ndoti kutengera ndi zomwe zili zolembedwa zomwe anthu sitimazidziwa kuti zili motani pa intanetimu. Ndeno ndimafuna ndifunse kaye kwa amene anabweretsa funso kuti Mr. George kuchokera ku Mozambique, momwe mwa ayankhira ndi momwe mwamvetsetsa kapena paliso funso lina lonjezera kapena basi mwamvetsetsa zokhuza funso limene tisanatseke? Ndamvetsetsa bwinobwino, palibe chimene chasala kuti ndifunanso ndifunse pambali imene. Ndamvetsetsa bwinobwino ndiponso ndimalemba maujeni mavesi olo ngakhale kuti madata anga anali ochepa ndimangogula kugula ndi basi. Ndamvetsetsa bwinobwino, palibe pamene pandiphonya ndi ndikakha pamene pa ndikhoza kupanga download, ndipanga download audio yonse nkuivanso bwinobwino ndadekha pakomo. Okay, chabwino ayitathokoza kwambiri ndoti ndikhoza kuti inuyo mwapangisa kuti funso lanu lomwe munabweretsa anthu ambiri adziwe zoti zinthu zili motani. Pano pa Mabena Studio ndi mmwe tikupangira kusonza kuti funso limenelo layankhidwa ngati foti eno akenso amene abweretsa funso tinapanga adi pakhopa kuti pa programu iyi kuti nawonso amvetsetse bwinobwino kuti ngati pali zina ndi zina azitha kufunsa kuti apa zili motani khoza kuti ndi omwe tayendera nawo ndithu atha kumvetsetsa ndithu soza kuti paliponse pomwe tasiyapo. Inunso ngati muli ndi funso Mabena Studio ndi yanu, ngati mmayionera, ngati munapanga subscribe, ngati mmayipanga follow Mabena Studio ndi yanu. Ngati muli ndi funso bwerani tifikireni ife, kaya mufuna kuti mungotitumiza tidzayankha kapena mufuna mudzakhala nawo pa call oyo mudakhota ali anthu 7 tikhoza nawo pa program paja aliyese 7 aliyese azifunsa funso lake akankhidwa achoke tibwere wina choncho mpaka anthu osarana atankhidwe fonde nde po oje cholinga cha program ya Bible mwachindunji mwachuchuchu kuti pamwe tidanamizidwa tidziwe apa tadziwa zona kuti tidanamizidwa kuno kuti Mulungu analowera komanso chichonse choyera ndiye chochokera kwa Mulungu, chakuda ndi Satana. Pamene momwe lanenera Bible ndi maumboni amene apereka Brother So zione kuti zinthu sizili choncho. Brother So tango tipatsani mawu omaliza pa program athu mweti nayo lero tisana. Okay, kapena tiyambeka ndi Mr. George tatipatseni mawu omaliza tisanatseke program momwe mwayionera program ndio mwayiverera komanso kuwalimbikitsa anthu ena amene amachokera mu Mozambique komanso kwina kuti adzititsata komanso tione kuti mukhoza wapatsa mawu otani tingolera anthu amene amatsata Mabena Studio. Okay, mawu omaliza ndithokoze ku Mabena Studio pamene mwandilandira kuchokera kuno ku Mozambique. Ineyo ngati pali ena amene amava Mabena Studio ali kuno ku Mozambique, ine ndili kumusi kwene kutete kumusi kumene tili ndi malire ndi Sofala ndi Zambezi kapena malire ndi Khaya ni Morombala. Ineyo ndine timati pasta ndine mbusa wa cheza cha moyo kuno timati Rouge Vida cheza cha moyo. Ndiponso ngati pali ena ufuna kulimikizana ndine Mungu ika namba pamene po namba yanga WhatsApp. Okay, ino ene nani namba lanu rangu ene nani namba lanu yo kuti muna anthu amene akuvera amene alidera lanu lo kapena amene ku Mozambique akhoza kuyimbirana kuti muna mukhozo nanunso zomwe mwava pano kuti muna mukhozo afikiraso anthu ena. Rangu ene nani namba lanu kuti chani? Okay, namba ndingo ene neti namba ndi
ku Mozambique ndi 86 87 89 639. Ndibwerezere 86 87 89 639. Okay, kwa anthu amene sava chipwitikizi tayinerani nambala yo mujeni munchankho choti anthu tivese. Chichewa. Yes, sorry. English. Tima English 86 87 89 639. Kodi namba imamba ndi chani ya ku Mozambique? Kodi namba ya mamba ndi chani? Kodi namba timati plus 2 58 plus 2 58 86 87 89 639. Okay, jabwino. Nambala ya vega tango yenena ni muna mujeni munchipwitikizi ujeni maomwe munankhula omalizilawo kungwane na muna munchipwitikizi kuti muna anthu amene amavaso chipwitikizi angova tisanapatse brother so kenaka titseke program. Ok. Eu queria desejar bem na estúdio pelo trabalho de me receber, de me ouvir o trabalho, estar no estúdio, todo mundo ouvir o mundo sobre a palavra de Deus, a boa palavra da salvação. Obrigado a Mabena e a todos os irmãos que estavam prestes, atentos a perceber o nosso trabalho desde que iniciamos até agora, embora com cheio de transtorno que passamos, mas muito obrigado eu, a Mabena Studio, muito obrigado ao irmão Saulo, muito obrigado a todos os ouvintes, obrigado. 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 Ai vano Mabena Studio rati ndimweti nalili ndithu ndimweti napangira kuti aliyense ochoka dziko nalilonse ngati amava chichewa kanda ku Zambia kanda ku Zimbabwe ka South Africa ngati amava chichewa matitsata ife moyoyandidwa pano muzankhola chankhulo chanu kuti anthu amene amakusatirani adzakuveni ngati mwachitira lero Mr. George ngakhale ine simumava chilichonse komabe ndikhoza kuti anthu amene amava chipwitikizi iye andithu akuvani. Tathokoza kwambiri brother George abusa George. Ziko mukwambiri ndathokozanso ndimafuna pomaliza ndipembe namba ya brother so. Okay, jabwino namba ya Okay, namba ya brother so ndoti ainena komanso tikurumizirani. Okay, munditumizireko. Brother so tatuzeni mawanu otsekera mu program ino momwe tinalili program kuti mungoyipanga finalize kuti program inali bwanji mwachangu kwambiri kuti titseke. Mofulumira ndingonena chonchi. Ndiyamikire chifukwa cha kusakasaka malemba kwathu. Ndiyamikire chifukwa cha kuyang'ana m'Baibulo kuti akhale kalilole. Ndiye panopa ndikunena kuti mpingo kagwere uko Baibulo langa lindionetsera choonadi. Okay, jabwino. Mpingo kagwere uko Baibulo langa lindionetsera choonadi ngodi mawu amene ndamene mutsekera lero kuti ndipo mwetamveramo tizinena kuti mpingo kagwere uko Baibulo langa lindionetsera choonadi ndiye mawu amene mutsekera nawo lero. Mpingo kagwere uko Baibulo langa lindiuza choonadi. Kusoza siri kwenda tidalire mpingo kwambiri ya tidalire kwambiri Baibulo. Tidalire Baibulo chifukwa Mulungu Yesu akamabwera sakudzalifunsa mpingo umene timapembedza ayi. Yesu akumabwera akudzalifunsa kuti kodi udachitanji zimene ndidalemba buku lopatulika. Kwambiri mawu omalizitsitsa kwambiri ndiwapemphe brother George kuti apemphere kuti titseke ndi pemphero. Brother George tipemphereni tisanatseke kaya mutipemphera nchipwitikizi vuto palibe kaya chankhulo momwe ngakhawo masuka kaya chichewa kaya chipwitikizi tipemphereni titseke kuti mutitseke programu iyi. Chisena mumankhulaso chisena iki tipemphere. Yes. Ndichiteta khuta Mulungu usiku ngati uno pamene mwatipedza Mulungu wanga pabasa yonse ndachitefe ambuye tonani takhala pakati mbitilonga mawanu
mulungu wanga ndi mudakwanisa kukhala patsogolo pathu kutisogolera basa ishi ndikutumizira mzimu wanu mbuya mukasogolera basa yonse tayamba natumikana Yehova ufuna kufundisa dziko ya pansi idziwo verdade yanu mulungu ndikupembera muli kudzulu adzazeni ndi mzimu wakuchena adzazeni ndi mphamvu anu kuti ananu mulungu wanga kusogola kunafuneka kwenda mbiri akwanisi kudziwa ndi mumwene anu ambuye dziko apansi yatayika koma mulungu kufuna kwanu udziwike wapansi nakwanisa kudziwa ndi mumwene ndikupemphera mukuthokozani mulungu muli kudzulu dzinani khali yambiri pansi na kudzulu ndapemphera mu dzina la Baba na Mwana mzimu wochena amen amen. Amen. Sini madziwa sori mankhulaso chisena ari kumeneko tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri ndipo nambala yanga ndi amene muli kumaiko kwina ndi plus 27 83 64 04 675 ndikubwerezaso plus 27 83 64 04 675 zikomo kwambiri. Tathokoza mmenemo ndi imene inali programu yathu ya lero pomwe tinali ndi azitumiki athu awiri amene tinayamba nawo ena anabwera ngati kudzafusafuso koma nkatikati mwa njira tadziwa zoti munthu ndi mtumiki wa mulungu brother Abusa George kuchokera ku Mozambique ndi mmene momwe ndithu programu athu omwe inakhalira tsiku la lero tikudikirira tikumananso wiki yamawa pomwe tidzabwereso ndi tikakhwesi tilibe funso noti dzakhala tikupitiriza foti paja ujeni mutu ujeni programu athu tinasiyira pa tinati tizambira pa kubwera kwa jeni kwa chigumula cha Nowa kuti zinthu zinakhala bwanji koma ngati khoti ndi funso lina ndakuti tidzane kuti tidzapange so address funso foni ndi zomwe zifunikira kwambiri foti anthu feti ndi mafunso ngati mufuna mudzakhalenso mmodzi mwa anthu amene angadzakhala no participate komanso muli ndi mafunso tipezeni ku Mabena Studio namba ndi yomwe ikuoneka pa screen kuti tithe kudziwa kuti mufuna tidzayankhulane motani ngamwe nachitiranso ndi brother ndi Abusa George kwena kati tidzakubweretsani pa program kuti tidzakhale tikuyenda limodzi mmene momwe ndi omwe tapangira mtsiku la lero tingonena kuti tikuthokoza kwambiri chifukwa cha support omwe mukutipatsa kachiwiri tinatsegula ndi kuthokoza ife Mabena Studio kudzera mwa ine komanso timu yonse yomwe imapanga za imwe imakhati tikugwira nawo ntchito pa Mabena Studio timu yonse ndithu tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikondi chomwe mukutionetsera pa YouTube komanso zomwe zikuchitika pa YouTube timatha kunena ndithu kuti pa khoti pali zofunikira tifunseni ku nambala yathu omwe imakhala ili pamene popo timayankha ndithu ngati munamuona tisina kuyankheni koma pakuita pa nthawi imodzi tatani takuyankha ndifukwa cha mabizi amakholi mwe atigwireso zina ndi zina kena tionenso kuti tione kuti tikhala motani koma tikuuze ndithu kuti Mabena Studio ndi yanu amene mumayitsata ife timangoyendetsa ndi yanu chilichonse momwe munganene kuti ali pa Mabena Studio tapangani program motere tapangani zotere muyolandiridwa kuzibweretsa zinthu ngati zimene zonso pano Mabena Studio panopa ndithu tikhala tikubweretsa atumiki osiyanasiyana komanso program iyi izikhala tikubwera nthawi ndi nthawi momwe tinakulonjezerani sinde kuti program iyi ifa kapena kuti program yangoyamba ithera pa njira izikhala tikupitirira ndithu nthawi ndi nthawi tathokoza kwambiri kwa lero munali ndine John Chika Mabena kuchokera kuno Mabena Studio mpaka so titabweranso ndi programu ina tathokoza mukhale odalitsika masiku onse a moyo wanu zikomo. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amadziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects.
ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.